Tabuni ojorao social media tongmani bagui kubui tamo tatal tamo abo sawi manliya tamni ke je social media nungmani abo reality amte ingya je reality nungmani abo social media amte ingya abo hai tabuni jorao abo hai no belekan tirpra hasani mungunang tirpra hasan belekan popular mami hangar hotel abunti no social media o belekan no pirjak tongmani arawo customer by waiter bising kok bangla kya abunti no social media o podre pot jani sajangma tui jani hamjangma tui no je social media o je viral ngi tongmani a bidun tui no comments khalekya post khalekya abor sunluki mankha abor no bebak no chetrui jotono no clear khainani bagui mami hangarni owner sakbai thangno Facebook live ni bisingtui je incident tamungkha kubui tamungkha abono clarification khlaikha norok khnai jadi bini kukui je kubui incident a mami hangar hotel o tamungkha saneni salo kolomka jotono prai horbajing hor thogi tongo epono live video ma phaikatini ani hotel no tuino kaisa kok kasajak miani abono tei kisa sukrobai sawo nonai sab live tong kisa naigana kisa nasing tongo horbo thogoi thanga belai no tabo 10:53 baji tongo samung paile ne bisintei kono update dei meng thangka shonibar ni theke tini to sombar angkha tini taubo hotel no pang sab live tong please kisa karang dei sini mai mi hangar eba ani mai mi hangar hotel no tei no mia sini monai song phaikana biang nijani bongkha semia kisa kok kaslai mane abono tei kisa ani khokte basawo no normo live video ma phaika Mia jeng mani gothona mia ke roibar belai no bir tongmani roibaro karon ke kobongma hasal ni phayo kebo ba office bondo family rok tui phayo kai mia belai no borok bangko ka sini estimate tongmani 300 hoite 350 jona ni borok ang soika 600 650 jona angkai kisa sini survey retene pano kisa problem ngi thangkana kai video mia link khaija khachini monai soni khok ngau page te no Instagram rogo kobongma page te kobongma media house eba kobongma media platform te Instagram hinde Facebook YouTube kobongma phasenti no page jagi tongo mai mi hangar hotel no toye abonti no kisa angbo kaisa a hotel ni nok pangi tongo bayang kisa khok per nai nei ma phaika laibo noro kisa dora mangkhana loge dide mi je kok bang lai mane abono toye kisa sanamo somani ka haise kobangma borok phayo thango abon sai sakango kono asat bezal ba jangjal kasa jagya mia jeba bengkha mia chini monai song phaika biang ni janibo semeya angkai borok anu hotel bisingo borok balai na kobang ko khonai ang borok no gairengwa achuk deni saka afro baji khana prai no 4ta duporni eba sarik ni mano ajorao ang borok no gairengwa achuk deni sama bai gairengwa borok sai sakang tai dalsa borok rok tongmani angkai aborok sabai khana borok number kalai mani angkai sabai kha borok abun sai sakang ni best dara tongmani chamani ya golo ani oro je tongnai rogani monai songno hinde ani bati jani bagina joto ani nijen borok mangse oro je samung khaine rok kebo waiter ba housekeeping ani kriyo jaga joto no nang somon baksa kai nogo ba nayo ani monai ani bagina eba ani bati jani no ge borok thangka abo clean khaine hinai clean khaima jorawo
je chini monai song video saroknai borokni gairing nok ba kisa saka walong tongo bai engkai anje bati jaba ni monai song kilen khaina thanai rok borok silip khaijagai bati ba mairang klai thangkai no bong jutao abono tei se video kok banglai mani ba abono kisa suklo bai sawono ni live video khaimani saimia sob tao koro tong mangka kisa kereng lai de baksa borok bano kam kai saiman sukoi mai yang phano bol boji tong khana abono kisa sukur bai sanan khaimani বাংলা দিয়ে অবশ্যই বলবো একটু আজকের দিনে লাগে আমি ককবরক ভাষাতেই বলবো কারণ ককবরক ভাষাতেই আজকের দিনটা আমি একটু বলার জন্য পছন্দ করতেছি মাফ করবেন আজকের দিনে লাগে আমি বাংলা ভাষা একটু সাইতে রাখতেছি আজকে ককবরক দিয়ে কইতে হইব নাকার দিয়ে আং কিসা ওয়ানজে কক সাজাগै থাকা তিনি আং আনি লাইভ ভিডিও ককবরক বাইনা খাইনা থাকি দङ তামানে হিমালয় চেনে বরক রকসিমিয়া লাইভ ভিডিও বাইলার খেলে মাবা বরং কিছু কক টিফিল নাই নেম খাই মানে কবং বরং মা করংজাক হামবাই যতন ন যারা যারা আসো খর করং তনাই সামং বেলাই ন পাইলেয়া কেসেবো তংআংবো জরা কেসেবো ন করংজাক মিয়া তো রবিবার বেলাই ন বরক বীর তংমানি aron bisongo kobangma borok faika haksal sampani keba jotoni logino joto bai baksa ang koglam saimai eng thangka aron bisongo nukjakha mia ko chini gairing nogo mai charina thangtini chini monai songno 7 jon aba 7 jon angkhana borok khailema ni biangni bawabla saimalia ge borok mai chalaine hene nok bisongto jagar imali ajorao belono bir tongmani ge borok no gairing nogo ang jagari mani jagari borok sai sekang tai kubuni pati rok tongani kubuni bes ni borok rok engkai borok samani yakolo kilin khaitini bong jutao kalaika abo bai kok kasaka belai khano abo kobangma channel logo pirjakha abono tei kisa kok sukromna sanai hini phaimani no engkai kilin khaitini jutao kisa kalaima bai borok asuk video rok khonia kone ani je mai mi hangar hotel no tisamani abo khai belai khano ang chajakliya chini brother songjuri o video nai tongkhangkai borong no balam sogani o video ang borong ni mongui ba haimya sana thangya kheba ta kisa bujilaiman bisingtei seng jotono wan soklai kangke ta kisa jakamoni tongmani miani je engko incident no tei tabo wang hotel no ko miani koklam no tei no kisa sukroboi sanani thaimani live video jara jara kerengjak tabu khorobo jotona paipilai hambai kobang borong no songkhanang hai lengka sobi tong samung tomong kaya nei samung go nang paile beserbak jora tabu tongai kona diane hotel no yang roko tongbai kho hor sal chai to tongo jara phaine haksal sampani jotono kaham korongkhai ani mai manggar chamung chari rohnai hene seba jora jora o nokjago sengbai chungno bujilai maba kisa bes komni bagai kogrok banglai thangmani mia boma haino ongkha sini monai chong phai laikai borok 7 jon da 6 jon ang thik sasugoi maya borok no gairing nogo mamui rina thangtini o ani hotel samung khainai ba ani bagina ani monai ani pati jarok borok abo kilin khaitini borok ne ron yakke pla jagai mairang ogai ba bati rok klaijaka borok ni jutao a jutao kalaimani bisingtei borok chajagi angai kobangma video rok saroka ani hotel tei kobangma media channel eba Instagram eba Facebook kobangma media platform no abo yakar jaka hoyto ba borok siang khana saimai angai phano caption rogo kobangma sijak hotel ni maimui boknai ba haike mai chanai rong no sak nangya khayama haike rogo caption rok sika engkai jara seinai borok ni bachaya kare hoyto ba borok saimia sia bade o video no nai simi sikanani chongo kisa norobo kisa saimon sugoi sikangge ang belai kono chajak sukamu saimia no gya bade hailengka caption rok simabo
saya no ani mote khai kam kai sichogoi sikangai ani belai kheno sajak su kamu tai kobangma media channel no tongo sei ka borok kobangma no kok thai caption rogo borong thane ang kaisa no koimong kobangma jorangai pheka ani momai me hangar hotel viral angkha norong hamjangma nawi no pheba ani kaham eba ani hotel ni chamung ni tei tabo sak jora tei chini tibrasa chini blogger phano hindi media person phano hindi tabo sok jora tei ang nugya ko ani hotel no tei kokpir mani eba ani chamung rong no tei kokpir mani pheba miani salo nukjakha kaisa inchino no tei kobangma kok no chini tibrasa media platform eba Facebook hindi YouTube hindi Instagram hindi joto jaga no mai mi hangar hotel omohai customer rok omohai khayo eba sak nangya khayo nei rogo caption eba title logo seijak rok nokha abono tei belai khana ni kha tini serang yangi tongo ta phono hotel no ko 11ta baji tongkha horni wansuk baya jikonsa kok no tui phano kok banglai ma kalai khamia abang musung ya tei phano khana hai phano chini boro rok nai dido jikonsa kok no tui ban khai kok el lai ma kalai khamia ni tei ang sana musung do ang asuk samung khai mana ni kahamoni bang saya do gobang ma salun romoi tongkha norong nang khangkai o kaham buija chai thangmani je buije review kalang thangmani o chamung kaham ba mai me hangar ni tei je buya sik viral khaimani abono tei narogo sarogoi mangkhamo ba ri mangkhamo phiaba miani tei kaisa tomongkha bati kepla laika clean khaitini o bini jutao kalai thangka abono tei ani starbuck ma bosan ka borong no abose a monai songbo bujiya bangi phano khana ba olpo boys ni chare rok ba borok bo abono tei belai khano create khaika kotor gothona hanai kobangma social media ba upload dongkha phongni simang ngai tongkha kobangma channel kotor channel no chini tibrasa channel lo abono tei belai khano borok caption rogo kebo kam sika kebo ba hamia sika hoito borok bo saimei yangi phano sikana hai phano ani mote khai kisa kaham kai jachai khaya konai sikange belai khono sajangmani tamoni hinmale kahamno pirdi hamiono kono gele to manai ba engka ang jodi hamiano asuk khai tong khai borong munchubai ton bagle bui asuk haksal ni phekana daily no 500-600 jona borokano ro khai tong te 500-600 jona phaimani yagulo kewai phano bol phano ngi thangana bir jehetu bir tongmani 500-600 jona borok ani ojo je mamui bagne rok phano khana silp khaijagai bati rok bai juta rok kolai khana abono tui asuk video chaglai asuk kotor ke pilaina bokok kore hinani mote ke chongmani abono khawa nangma khe abose opong sapong ang bo chai togui tongo ani timni borok rok bo chai togui tongo norok chongna hamjago chini mai mi hangangat ni chamung rok hamjago hini norok bo khaikana ni ang khakhayo gai chini je mansa sak chongbo chai togo norok ni hamjagmano na yachagai hamjagmu rei rohonani जों daily no chai tongo phiaba miani chai tongo kisa chini koro mung tongkhana ni ang khakhayo awan bagini omhai kokrok pirjagai tongo nai tai tom sanai kaham samung khaibo bomung tongrok yangi thango jora aprono khawo kisa donongma phayo gobangma borok phai thango besirbak to ani ai me hangar utla wanjai bosoni borok ma phai thango haifano borok kokbang phano omhai klai video rok khai kalangmani nogyaku phiaba miani salo nokjakha chini chengbai cheng chini ani monai songno chini tibrasa bosoni monai songno hai ke video rok sarogoi mai me hangar hotel ni mongoi hamia rok ni simani rok nokjakha kobangma media channel rok bo nokha tamo Facebook hindi tamo YouTube tamo Instagram kobangma kotor content creator rok sarokani video no ang sanamo sungga haise
hampir na puro logo keri kebo tamo neng hindi tamo bo hindi tamo kotor content creator ni tamo chikon content creator keba hamya kaisa kok kasaka jaga pilai na cheng laika seng bai seng no tamo neng hinai tamo bo hinai kobongma kotor channel ang mention khali among sarok laika thingno do sarok dang ma hinja keba ang kaisa jaga ni kaisa o jaga ang hamuya pon ang kaisa chikonsa business khai tongha ang orone onar ani andro kobongma borok samung khai tongha na borok monthly 1 টাকা pon ongkhana ba kisi cha pon rang mari man khana haibon borok khusingi borok nijeni bokhabai samung khai tongo do a jaga kono kebe mung korei borok bokhai borok samung khai tongo borok khusi angmo khusi jara chana phane borok khusi keba miani salong nukjaka chengbai chengse dera laimane hayingi thanga abo chikon samani no tuise ani stafan ongkhana ani batija ani bagin ani manai ani jotno ani nijini borok no ani aro hotel khainai samung jotno ani samung khainai ani borok nijini mangno borok dera jagai phano joto kalai mangkhana bati eba piang clean khaitingo abono tuile asuk kok kotor khai pilainani nangkok mani no ang khaisong ya norok to moni chong semia jara kerengjak Facebook live jatono lamsogo horbaji tongta phono 11 ta ni tini sombar saptahik bondo hai phono samung to pai mung korei chini karon kai chini nogrogo paya kone bagai sombar porjonto chung kamma khayo kai miani salo jara phainai joto bai bakse kok to logeri malia on bai ang mo khado nogjak no tai kaisa khado no mani kau khongang kai seng bai seng no chini munai song no borok video pil laika borok pir kha kaham kok borok no karibo tai kubuni chini je kok borok sanai kok borok sanai borok dong no pil laika kobangma channel no Facebook o salok raikha Instagram o rekha YouTube o rekha views ni bagai rekha nataun bagai rekha bo bang romai mayangi tongo kobangma borok content creator kotor no lakh subscriber borok sarok laika buji da sarok laika naki buji abade sarok laika bo romai mayangi tongo ang khawa nangman khai obose ang mai me hangar songsa puro ni simi tabuksak joratei tin tibrasa rok hinjangai eba tin tibrasa content creator pon hindi sini tibrasa media kok tuma thumnai borok pon hindi takphana ni mungoi kahampir phaikana ni ang nugia khuta keba hamya pir thini ingkai na de kobongma kotor content creator jotono nanglaijak ingkai amo haikai busu joratei jeng unnoti khaimanai ba develop khaimanai ni ang khao meeting ma payo tang kai cheng bai cheng se kai bang lai ma heng tongo kobongma bosoni kobongma borok phaithango ani mai me angaru tolo norok jotono saimano maximum no Udaipur eba Bisramganj Sabrum Bilonia Agartala ni tongo Ambasa Kumarga nimang eba kai sara Tripura rajyoni kobangma jagani no khwai Dosda Kanchanpur kobangma jagani no phai chai thang monui kebo ba koklam sawoi kobangma no chalai thanglayo kaham hamya pano borok khusi anondo kai chai thalayo miani salong kai cheng bai cheng se kokwang lai manuk jakha ঠিক no dera mung khana chini yang te phano hai phano asuk kotor ma khai video rong asuk share khale ke chakamo nang songmani jara kerengi tongnai video line live video jotono no lamsogo noro bokisano support khaijadi ani mansa jaga angke bai musungya kaham no yakare hamya samung khainani ba hamya ব্যবহার khainani chai to goi thanai khaine salabo kaham kaino joto bai koklam kahamni besen tekai ani mai mehangani chamung no pirnani noro bokisa loge tongjadi miani gotona ba incident je babe je jesa pano khana kisa loge tongjadi noro bujina khaidi baksa borok ano call khaichu katini jan tomo gotona baksa borok kire jagi bo tongo ani mai mehangar hotelono miani gotona tei phainani kang borono clear ke sairika aboni tei ase kok banglaina kore nei chini monai song buji angi phano video sarok kana ai phano ang borok no jolia te kisa buji oi akonoi sarok na nang mane asuk no koi mung bong thani chini ani brother ani monai song no tham chini chote no ro asuk
kotor ma ke video rong sa gyang ke belai na sa suk kamu ani man sa sak norong na ang chai tong nai phainai salobo jodi phaigang ke lam su bol lam sok nai ani mai me angaro thula kono ani bakhakte saya ba hamjak mung korei ya nong bagai norok phaide je kono time no je kono joro khe ba te khai kisa misa kongno tui video rok khale mane khe apni belai nang sa jak sukliya mono tino live video khai mane gaisa sabotini live ani ar tong kha join kisa khaija sang nai ne gana hambai jara jara kerengjak tahu horo ani live video jotono lamsok ani mo live video miani tei ase kokoto tang to sana thang bo thanglia ko bo bangma kare ani bakak borok video khai thangka borok ni mote khai kisa misa mo mui bati klai mani bisingti borok kawma khai video chak laika eba kokotor khai pil laika abono tei ani bakak tele kono sajag ani kare ba boroni phaching bani kono sajya kare ani bakhawo sama bakare khebani mai me hangaro tolo phaika borok nang lam sokjak kha kupur baino borok bir ni bisingti banang borok no naikolai mai yang khana aboni bagida borok sajak yangai video rok salaka aboni saimelia haibano ani staff rok ni bisingti deramani bisingti phano jodi norok bai saya bai ba hamya samung khai tongkai hain hayang nakar samung sano kebne khanang sabaina thangya je chini munai songmia phainai borok sana hini na phaile mane khana ani hotel chanai ne phaile mane khana ba to mani bagi phaimane awang saimalia ai pano borok nang asokno koimong tongnai kono samung chikone ba kotor hone korei ani hotel mamui bognai phanong kha ba norong na tei khani nei panong khana ba o mairang luta honai panong khana samung na ta chikon jak nei manai eba waiter ba housekeeping rok nei ring mane khana ka kono samung chikon honai korei manai asuna koimong kono samung chikon honai korei je kono samung nong bakha bai khaide samung nei khaide samung na ta tor jak de asuna koinai borok ani ro khabai khukbai hamjagino borok samung khai tong ani monai no ani bati jani bagina borok ani ro kono kebang mu korei keba miani video nokja khanaro housekeeping ko tomo ne hinlai mane atike chikon nojoro ta na sidi borok no borok bochini monai eba chini dara norok khini manu monai eba dara ni kok saima khumu housekeeping ko abo ko atike chikon nojoro ta na sidi kebono samung chikon honai korei je kono samung bo bokhabai khangai samung naithoknai no abono norong tai bisa koina mutungo miar ni je daramung ongkha abono te ani bakhakte norni thani kono chajak yangma korei norok no angasano kobongnai miar ni video je yangma tangkha jodi norok chajak yang tonghakai ani bakhakte ang to nakar sano jutao kalaijak kono ni clean khaitene ani mairang lota kalai khatangka aba incident manager abono tei norok sajak yang video saroka kaham kok keba phaine salo ang lam sokpinai norok no tewisa mangkhai visit khebe pide ani mai me hangaro telo ani bakakte kono sajak ya korei nong thani keba atike asom sa video sarmane abo kogya je kono samong no kisa bojuya konoi sarok ladi mobile tongoni ni ani yago joton thani no social media ni din hai ni bo hai lenggata sarok lai deko ni neo chikon sa ya presaman bisingti no kabang kuk kotor samung goba gothona ngi thangmano abonte kisah cheni te prasa ani monai song norok demia video sarok nai do norok no kobong na musuma khemono norok kisah wan sokai bojuwe kisah sarok lai jade kebo bojuya konoi kebo nong kaya anja staff rok norong sibo sini ya miano first time norok bo phaikana
norok bai kono jati dusman bo koroi jani dusman bo koroi engai norok no tangi haileng ka borok khai norok no bati rok khitar nai ba norok je video saka bati khitare rugo mo hai rugo borok kelin khaitene kalai jaka bo mani manu borok bir tongmani abo na tui ta asakai kok kotor kai kok bang laina nangmani yablena hai kai ba no phano saimang khomang ro ne kaisa naikol nai ba nok phangi tonga jaga norok ano saimang khomble abo na tui norok social media roi to mole mansi nai ঠিক no ani mai me anggar hotel ni mungoi norok hamia sawi piri mano kheba to mole manai bani mung piri hamia abono paithak jora bonorong ang kobongna musungwa haino hai miani salo je mungkha ani bakate kuno saya samung khaima bokre norok bai norok na ang kuno tabu bo sajagi hama bokre phaine salo norok mangkai phaidi tewaisa mia jengma ungkha mansasak kaham korangkai norok no munia kono chari mung chari rohana ni bagi chai tongnai phaine salo ma haita khaisidi mia je khaimung khaika sung bai chung kaham no pirdi hamya no ya mangkhangkai hamjangma bagde borong suno hamjangma mana bagai kuno samung chikon hanai koroi joto samung no nini bakhabai khaima tongangkai mosangai bothango abono nung chikon hanai botana sikdi asuno koinai chine monai somna mangkhangai tewaisa visit khaibadi mansachak ang chai tongnai norok no khabai khobai kaham kai service kai rona bagai engkai asuno koinai ani tini mo live video jara jara korangjak borong file file hambai tau khorni baji tonga praino 11ta 18 samung payo khota kono naide bose kosto kai samung jeng service khai rei tong eko aro se tini thulai jangai jaga ro yango naide hasa khor baji tongo sapung khabrong lagi sung jotono haipano se jora jora mung rok hamya ke pir jagi tongo ke ba tai kamla khaina tongsi kobonga borok khayo thango dino prai no 300 hoite 400 jona borok thango kayo haipano ma hai gothona ngia ko mia jeba benka sine monai songna ang koina hai no hai mia je khaimung khaika khaina salo please noroman kangkai icha wan sogai boji oi video ba ewa ke bani mungai hamya sana thangibo kisa wan sok lai jadi chungmai chung kamna pirna chengdi hamya na phunugoi la to mannai Orbaji tong khasuk to live video koranglia praino 12 baje na naika hambai jara jara kerengja tabuk baji tongo 11ta 21 aso khor kotoko bonoro gano logiri tongo bagai pipeline hambai live video phaimani karon ke abono mia nije incident ani hotel lotei mai mehangar hotel kobonga borong othangu phayo norok nogoi mangkhana ni video ni bisingtei ani page ni bisingtei kobonga borok haksal ni phayo kebo sabrom kebo belonia kebo ba
Bisramganj chini Tripura rajyoni kwbangma jagani no phailaio thanglai sulaio phailaio boi kwbangma no mai mihangarni chamung chai lainai hini omaikai prai no 2025 ni theke phailai tongmani boi 2025 December mas ni theke kwbangma borok phaiyo salo haipona kebang mung koroi kaham korongkhai no chung chini mai mihangarni tei bwkhak tei service rogui thaimani norok nugui mangkhana ni video ni bisingtei keba mia ni salo mia angka roibar tongmani borok bo kwbang kok tongmani mia prai no 600 jona hayengkha mia bangmani belai no bangmani bisingtei ang nogo jaga chagi hanai mia ja phainai chini munai song borok Instagram o sarok kana somboto aboni hoite kwbangma media eba kwbangma social platform no sarok jaka ini Facebook YouTube Instagram baksa borok bujui saroka baksa borok views ni bagi saroka angkha kayo kok korei abo jani jar bepar haipono takisa subai sukrubui kok no sakangkai ba caption logo sikangkang sajak sukamung ba title logo baksa borok sikatamo maimui bagnai bahaike maisanai rokno saknang ya khai amai ko caption no ba title simani nokha engkai abo video je nokjak mani abo pura puri full video sarok dia borok puila no kok bang mani khai gairing nok tongani hotel biskango hotel bising to kwbangma no 70 hoite 75 jona kaisa becho sajak chalai tongmani jorao gairing nogo ang borong no riroka monai oro to lernai norok gairing nogo thangdi aro thangang kai taisa doa no nei borong roi rohmani ngangkai tamongkha borok chai sakang tai kubini borok chai tongmani ngangkai kilin khaika borok chabani yagolo kilin khaimani yagolo gairing nok ni ongkor purwo mairang bati eba glass rok ja tongmai mani abo ro kathini o kalai thanga silip khai bongni jutao a jutao kalai man teise borok sajagi angai video khailekha gabo kok bangma khai gairing nogo sedo ke kok banglai mani gairing nogo jutao kalai honai ani je mamui bongnai rok ani monai phonongkha ani batija ani bagina borok nakar bosanka saiman tu kebo ni juta rogo ba kebo ni sago to thigalai glagang mukha kayo norok bo wan sogine de kisa kebo saiman tu de kebo ni juta o eba kebo ni rio kebo to thigalai glag borok ni ya kepeloi klai thangkana ajorabo juta sakao klai khang khang abono tui se borok sajagi angine de jeng bai jeng himaba sakda klai manjak laika video sak laya konoi ajaga kwbangma borok maisai tongmani hotel bisingo mai miangar hotel norok jotono saimano a hotel bisingo norok video nogui mangkhana kwbangma borok tongmani tomo wansa tomo Tripura chini borok jotono mane ani hotel o tongbai mani mia roibar a jora borok bar salai phelega khaprom lai a jaga phai video sak laika hangkai a jaga khoroksani mamui bongnai bo tongmani bo charai borok nomin bo boyos kom noko aibon borong training choli tongo ani hotel o asuk bo saiman thuge borok mas kaisa bo kaya ko charai phai mani hangkai video phai chak phai ka tom jani bo salaing laika ang bo family ang bang bisingo tongmani hangkai a jaga o video ta chak dene manai khaika a video je nong mani tei hangkai borok o gairing nogo no mani bati jutao kalai honai borok kok banglai phaika video chak lai hangkai aboni tei kok banglai kha hangkai nokja katamo mai me hangarni hotel tei jotono sarok laika jen maisanai phainai rokna mai me hangarni staff rok haimya behar khayo thapra renai hino tamo hino ate khai pilai tongkha abo belai no chaya kalaio ang saramo songa mo haise kaham jorano norok phai logeri de haimya jorano simi ta pilai jadi chini Tripura sarok chini ani takok song ani hotel baira lang mane tini bai khai prai no 2025 ni hoite tini 2026 sopeka 8-9 mas sangi tongo kwbang borok thangmulaisu salo 300 hoite 500 jona borok chaphayo haipon oma hekai ungya khomiani jebabe engkha jengbai jeng beshirbag to ani oro kubini bosan borok se norok nogoi mangkhana video haipon borok hamya kaisaban pirman nogjayako ba video rok khaya mai news rok sarang mon moyako news channel rok ke chengkhai nogjaka mia tamo sadharon to ekta jutao party kalaikha abo mamui ni bogoi pai je clean khaitino kalaikha abo bai to asakai react khainani kok tongmani ya chini monai chongno borong bujiangi phano saroka abo mani nakang borong page ti saroka bong Instagram o kore mono 1 lakh ni por views songkha phia ba chini je content creator kotor tongo ang mung mention khaina thanglia
kebong ma no chini YouTube o jara video create khaine borong lakh ni por subscriber Facebook o jara content creator tomo bori hinde tomo chola hinde joto no sarok laika borok ba 20 ni bagi da saroka naki kaham ni bagi da saroka tamo no buji bo saroka ang obose takon chongi me ko kam no pirdi nang hangkai hami no pirile tom manai norok views manai le tom se labong nai no norok ani ব্যাপারে বা ani সম্বন্ধে বা গঠনানি ব্যাপারে কোনো যে সাইমিয়া নর হাই টেকলান ছিতংকা মাই মে হাঙ্গর চানাই ফাইনে রংনা চামুং বাগনাই রক বা হাইকে ট্রিট খাই হামিয়া ব্যবহার খাইও অমাহাই খাইও আমহাই কেতা সেকদি সাইমানদি তামো গঠনা একজেক্ট নাঙ্গা ani নাম্বার দङ কমা সোশ্যাল মিডিয়া ani নাম্বার পেজা দङ আনো সঙ্গি নাই মে কমলে নরক না হাইবান নরক আবো হাইবান সংনা থাংলিয়া আংখানা নরক নরং ভিউস ন নাঙ্গো নাই চংখানা गोबांमा YouTube तो लाख ने पर सब्सक्राइबर थाइजा बरो सारोका Facebook बो सारोका Instagram बो सारोका ताई गोबांमा पेज नि बिसिंति बो सारोका बा आनो सापोर्ट खायांगि फानो सारोका ना बा सापोर्ट खाइबानो सारोका ना हाइफानो दो आबो काइसा हामिया हाइके नुकजा गया देबा ओंखा आबो न तो किसा नरकबो पिरिया तंफानो जाखामो नरक शेयर रायबो खाइगा थिनो खाइले दि आनि सामु हामिया खाइमा तो हांखाय asuk jora bo samung hamya khaya kubule ang miya ni jora bo mamui bogne rok keleni khaiteni ani ma bati bai mairang kalai thangka kalai yakoni bong juta sogi asuk sibule borong no phaimalo nei khitari ri mane abong kita ni chayang khamule amhai to khaije bula ni staff rok bo bani munai song ani bati ja song ke phone khaije ga hotel tongai jo to nani gana ni borok mangno ngangkai ke no phaimalo ge hai ke sari bor je gang ka jaga to chayani kokre bule borok kelen khaina thangtini bati silip khai klaika nong e jota saka no klaika borok suiri nei hono bogosika daro tomo kokle bangna tongsiba je changnai rok miya video borok to cherai maximum video 17 hoite 18 bochor ni cherai rok se miya 7 jona borok maichana pheka 6 hoite 7 jona borok borok gairing nogo bocha dine ang saka leja gana nei nge borok chana bothangi gosika angke kelen khai puro se bati bai mairang klai khai no bong jota saka abono teise video create khai ongkangkai o chera rok bujia sujia borong video bisente borong koglam ne bisente norok joto no saimane tongo je borong ni no chaya hanai haipono chini je tiprasa bosoni borok rok baksa content creator ni je page follow goi tongai ba YouTube follow goi tongai rok ba Instagram o jara sarong nai rok norok la tangai logeri khana ba borong no ha awase angkai wansuk baya kaham ni jora norok phaidi ang lamsogo ani content creator ani tiprasa rok kaham ni jora phaidi ani mai me hangar ni chamung no boi ko ma bosoni borong no pir phayo omai manthogo mai me hangar hotla obo mano norok tabo phono phaya ko ani mai me hangar hotla ba ani chamung ni byapare kono phanji saime ko norok kothok da thogya da bang bomai ke service khai tong norok au saimanya ko keba miani salo nokha miani salo nokja khata mo kaisa o cherai rok se o khasia cherai rong mani man borong 17 18 bochor ni boyo boma bohani income bai chai tongja borok bike pai re khana boma boha songsong bo ta borok bike bai da pheka gari bai da pheka o ang sana thangya haipano a je koklam ni bisinte ang saima mani borok bujia sujia kano sai thanga borong mote kai sai thanga bong jotao mamui bok theni bong jotao kalai kha garing nok ni ko bo service khaitene kelen khaitene mairang luta a mairang luta kalai thangma bai se bong jota ase borok riak khaika ngai tongina de borok ki borok ni kolo da phaikana ne kai borok ni mote to borok video bo saro goi rekha ang mani mangka borok buji angi sarokani munai song borok maichana nai phaimani borok jorani mote mai angi phano sarokana ba juta kalai jagangi phano sarokana bir ni bagi phano sarokana bohrok tongjagi phano sarokana borok nang 100 bar accept ani munai song na borok Instagram phan saroka Facebook phan saroka YouTube phan saroka je chini main tiprasa bosong ni je content creator jara sinai nongnai borok rok bongni lakh ni por subscriber tongo mane borok buji suni content create khayo do saimonai songnai borok mangno kai borok ontoto pokhe one subuya kone video sarok angai ani bekhakte belai na jasukuk jang mane abono tini ang tini live video khai mane hai lengka sarok lai khai mai me hangar hotel mami bongna rok bahai ke maichana phainai rok no ahai ke behawa khai omo hai ke bewar khai hai ke ta pir khudi ang kaisa jaga nai kolai tong ang jaga ang sakpangse ang mamai bogoi tong ang sakpangse mamai songai tong ang sakpangse borok be kolam sai tong norok bidun bo khak tei nunugoi makana
ang o jaga ang sak sak no torjagoi bo kebo phubo phunui ako hingga ke ang tongui tongo ang bai phano koklam salai norok buji dita gotona ba bomhai tomong laika abono buji phano norok sarok di norok sarok mane manabo khaya hai lengka sarok ma baile tomule manai norok biu simi se manai bile o bius baile tomola bungnai sala seng bai cheng se kaham no pilai di kaham ni jora ke norok tangi phayang ba norok ang lam soko kobongma content creator no ang lam soko ani mai mangaro telo phaidi hai kangkang kha kuhur be lam sokoi bo chari akoni bor horo kobongma borong no keba phaya norok taun bago phaya lasi jagi da phaya kire jagi da phaya keba meni salo nokja kha kobang kuk content creator no ekdom kotor borong ni subscriber bo tongo borok kobongma views bo gen khaika meni video no to keba bala 1 lakh khaika keba 50,000 views na ka keba 10,000 views na ka amon ti bani kono complain kre kebong kore keba ani khado no makai mono kaham no pilai pro kai tangai logeri ma kalai achine borok hamiao simino tangai absane ke prosno tabu horni prai no 11:30 baje tongo ang dogano no tabu ani hotel no ko tine to sombar bondo tongmani haipono kam pailaya jeng kobangma ani samung rok payo pani hotel bera rok khajaknai dogara wajaknai hingkai tini bo samung khalaika gani chere rok botongo borok bo bongni mansa sak chai togoi no tongo miani salo ke bo maibo masa jagya asike photo service kaika haipono paitha kono jaka tamo ang mia video nuklia actually mia gothona angkha tini si ang nogo video no pan ang tini reply rimanang moto jora korei ngangkai tabu kisa jora mamani bai samung paimani ya golo live video kaika ang saimen rok sobo live korong kong keba jotono paipilai hambai sini tibra sarong nang koipina hai no hai mang khangka kisa kaham no pirna sai thubi kebani mung hamya khaye keba kebani boho ko chago suroi kebo buskani phaching khana tawan suklai di please chengmai cheng ang kebono taw khon ang yasi suroi bo kok sayo ko kebani mung mention bo khaina thangyang keba wan suklai kisa samono khaile ke chawo o chere rok se siang ei phano borok video chaklai rekana keba borok ni kuno follower o chere rok kuno follower bo koroi borok ni kuno borok mane content creator boya je sarongnai rok keba jara sarongnai koto content creator rok bini oro ni video naroi saroka share khaileka lakh views bo thanglaika keno rok khang sanam 20 ni bagi norok video sarangma kalaika naki ano chaja yang da kalaika naki o cherai rok ni je video sarangma amna hamja gede norok video share khaileka abu kisa clear ano sai rijabare please amna ni koimu norok ni thani ani cherai rok ebani bati jani monai ani bagina song mamai bok thini pano mui kalai jagi mangkhana nong jutawo kilin khaitine pano kalai jagi mangkhana nong jutawo a jutawo kalai kha sui rena bo gosikani staff rok abno tuye video khaile tomle man khana ba chere rakheba maisana ne phaima si borok na maisana ne phaima si engkai maisawi thangmang khamule kachang no a jo taw mui kalaima ba tebe suklai paithon thangamo abno tuye buini boskango video khailele tomle man khaba a chere rok khaika borok bujiang phano khaikana borok bujiang sarak borika borok content creator buya borok borok bongni samanno ekta ongko tongo friendly ongko tongo 2.1k 2.5k rok sebang followers haipano borong video sarangmane nogoi tai kobangma content creator chini Facebook thongnai ke bo YouTube thongnai ke bo Instagram thongnai jotono pil laika sarok laika buji da saroka buji ebade saroka bang tapono semenya ko keba sarok laika kebo views ni bagai nong khana ni chongwang kebo batau ni bagi sarok laika ano saja yang da saroka bo tapono ang clear maya ko hepana ni saja yang makai mose je kono gothana no semane apuni pil laike chawo tai seng bai seng kahamna pil laike chawo hamyano pirile tong manai hamyano phono gi tong se manai ani mai me hangar hotel tini ni semia kobangma bosor ni semina kobangma besi ni semina o hotel chamung buina
ani je mansajak ani yak bai songya konoi charwi phaimani kheba mohai nukjaya khojen tabuksa jorate kubuni bosono borok ano video rok thone mohai sarokmani phia chungbai chung mia nokjaka chini monai song bujia saimai agai phan borok sarok laika bongni joto mui buti kalai honai abo borok joli jagai phan mangkha nang borok ni kongna manibo mangkha na manibo nakha kheba chajai mangkha mono chini borok rok kobangma mono content creator rok sarok laio caption bo sikatamo kobangma sika hotel mamai bangnai rok mai duo tarpore jota moi khiklaio tom khiklaio hotel service khaina rok ni chaya tongo keba ba no support khainai kobang ku borok nano support bo khaika jen abo o chere rong no chaya hanai jotono hambai jara ano loginai 100 jona 90 jona nano logirikha 10 jona keba ba no logiri yang khana keba ni bakhakte kebuni bakhano sobaina thangya jotono no lamsoko ta hambai ya pharo ano logiri ma bagai asu jorono kesana mo chungo mansajak kahamno pirna chengdi hamjano konogai to malai manai chengbai cheng gomong no nung te prasana ham kainai tonga kai logiri no ne khakayo ani bakhawle kono minthe mong korei mene video no te phiaba kobang borok no sarok laika abon bagai angkisa clearance rene phaimani mi amhai kono gothona angjagya kobang borok no confuse jana no tine phone kaisangka nini mai mi hangar hotel tom khamia tom ngi tomon bagai kebo phaina bagai bo kiri tongoni sawong kai kirena kok korei ini sakang borok no aipono kisa live video bisente tai kisa sana ni pemane mono mia ase gothona kotor kono ungjagya keba chere rok saroka video chini content creator rok ne bote hoja ri upload khaileka on bisente kobangma pibo pirjaka lakh views bo phaika ngai kobangma borok ni bakhawna kirmo phaika abono kisa saklaini ani chang phaimani khana angkha mongolbar chini hotel phiyokjak no tongnai norok jotono phaimano jara piri booking khaitonai jotono hambai jotono bolam sogo angkai mene video tu yani khaw kono meeting mong koroi a chere rok bujiangi pan saroka monai songna angko bongnai tewesa mang khangkai phaidiani mai me hangor tolo ani bokhaw kono donong bo koroi nongni khasingte ani kono chajai bo koroi keba nong jotabo moi buti rejaka ba kalai kha abono tei norok video khaika belai no kaham kok ang proud feel khaika norok no tei chini te brasrong mano e chengbai cheng hangkai je kono samung khaimano kalai sakai no abolang manina kha norok video khaika belai no naibo nai thoka abo bola jangnai bo kok abo norok ani mai me hangar hotel ni te je video khaimani abo belai kono nangmani video no norok sanamka bola jangnai bo kok abon bagai pipeline hambai norok no an bakhaw kono methang mong koroi haipona norok nang kobongnai mang khangkai phaine salo tai waisa visit khai pide please mansajak ang chai toknai abo hayeng ya bare kaham korangkhai norok no chamung charai ronani ang musungya kono jora phano ani hotel jara phaine chamung chanai hine borok no kifilei ronani ogbuksa keba norok thamchini chutei phano mia chaya nangya thangkhana ani hotel ang ja saima motoi norok chaya bo thangkhani khana kang paithogo belona nai kha srangli norok chanai hini se phaimana hotel keba video simi thone akone norok chaya nangya banen thanglai paikha abo belai khano chajagri ya chajag yang mane kha abono norok mai te chanai hini phaima se keba kisa jorona singmani bisingte pano chalai thangai belai no chajak sukamu asuk jorona ang koboknai horbo thugui thangka tabo 11:40 baji tongo please mangkangkai nakar dia no ani chaya to khangkai kebane saiman ma jorate ang kebo bai tabusa jorate amai samung khaya ko jen borok ni bakhawo agar nangthong tini ani bakhawo agar namangkai mono ani mai me hangar no tei tabusa jorate sini tibrasa media eba content creator kono hindi blogger kono hindi asuk pirmane nogya ko ang pheba miani kaisa line nokha sini monai chong chere rok borok sia nogya sarok laika video amno onek jona pil laika tomno interest nangbo pil laika ba tomno bujibo pil laika bo belai keno khawa nangmani kok sengbai chengga asungno kalai manjak layo asungno
belai belai no hambai ase khor jorate jara ni live video krong tongnai jotono hambai khor kaham ase kok sana thanglia abono miani video je ma tangkha kaine salo tongmai tang phu ang bojai tongnai kebo bai phano ang kebono musungya lache mongrei rohonani kebono musungya khasabai rohonani kebono musungya obuksa rohonani phiaba jora jora omahai bongi thango je nang khoroksa borok kebni bakhano naragmaya a jora ani belai khano khani bo sama phayo abono teiwan sumo bo phayo tamo ba sak khaijaka jen borokni bakhano sak mane naragmaya rong thang belai khano sajak yang sak sai thongno tabo bo thuya koi kone de 11 bajena tongo tabo live video paikha ang komarga thangmonai ko komarga to thangaise ani tong thai inde thujaknai hine aro sengge ba mallai subonai kone di ase khor sal khabromi tongang bo sai to koi tongang bo haibano jora jora o seng bai cheng no kalai nanglai thang kalai manjak layo abono te kissa jora jora khawa dukho nangma khe abose kobangma borok thangoi laisuo kobangma bosokni borok no kebong mongphaya phiaba sengbai chengkha asukda kalai manjak laima kalai kha abosuk sana motoli amiani video nugui miani inchini notui hambai ase kok sana thanglia horthokka jotono hambai jara jara krang tongnani video kaipilai pha hambai jora magai khana utai bisa kaipio no tabo horbo thugi tonghaba hambai.